Dan topik konversasyon ozordi mardi, nou tret bann size lasante e ozordi, byensir, nou pou koz en pti pe lo World Food Safety Day e ki pe ganny selebre sa semenn. E zisteman, mon annan mon de envite ki'n zwenn mwan, ki nou pou koz en pti pe lo la. Nou pou koz en pti pe osi lo sa tenm. I enportan pou koz en pti pe lo bann keksoz ki petet nou aste avan ki nou konsonmen e nou poz son standar osi bann keksoz ki nou pe konsonmen. E mon de envite la bomaten, se en figir familye isi dan Bonzour Sesel, se byensir nou Senior Public Officer Myra Bijou ki zwenn mwan sorti kot Minister Lasante. Myra, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Mon byen, mersi. Lazournen mannyer ti ete yer? Byen pase, byen pase. Byen pase, byen menm? Byen menm. E ozordi, Myra i ganny akonpannyen par Chief Inspector kot Biro Standar Sesel, Msye Christopher Hoareau. Christopher, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Byen, mersi. Lontan pa trouv ou. Well, mon la menm. Dan Bonzour Sesel, premye fwa. Yeah, Bonzour Sesel, premye fwa. OK, savedir? Yeah, sertennman. E zisteman, nou pe koz lo lasemenn World Food Safety ki tonm en pti pe dan sa semenn. Petet nou konmans avek why food safety li menm? OK, mon a dir bonzour tou bann telespektater ki pe ekout nou, pe get nou ozordi bomaten. Rezon i senp, Carol, en. Petet isi Sesel nou pa pe vwar vreman lenpak ki napa manze ouswa malnitrisyon i kapab anmennen, ouswa dimoun pe mor avek bann keksoz ki relye avek manze. Me selman dan lemonn, WHO li menm i dir ou pour dir anviron 600,000 dimoun par lannen i konsonm manze ki'n mal ganny kwi, ki annan mikrob ladan, e ladan apepre 125,000 i mor tou le lannen. E letan ou pou gete bann zanfan, bann dimoun ki pli aze, ouswa bann ki annan kel maladi kelkonk, se zot ki pli ganny afekte. Se sanmenm sa ki nou war WHO ansanm avek FAO, zot in lyez ansanm, e sa lannen i fer 5 an depi ler ki nou pe selebre World Food Safety Day. E sa letan li menm i ganny dedye pour kree plis awareness lo sa size, pour fer dimoun konn en pti pe plis, annan en pti pe plis lenformasyon, e donn dimoun en pti pe plis apersi lo kwa, kisisa food safety li menm. Donk pour dimoun en pti pe pli konsyan, what about ledikasyon? Definitivman. Ledikasyon i toulezour, e nou lo kote public health nou dir, a sak fwa ki nou pe koz avek en marsan, nou pe koz avek en endividi, sirtou mwan dan mon seksyon kot mon ete, food safety i nou louvraz toulezour, i nou louvraz primordyal, e nou, nou pe fer sir ki nou apel li from farm to plate, a tou staz prodiksyon manze, sa manze i bezwen safe, i bezwen annan bann standar ki ganny aplike pour fer sir ki, at the end of the day, letan sa dimoun i pe asize se li, ouswa i pe asize dan en restoran, i pe manz en manze ki i konnen pour dir i safe pour li manze. Ki fer mon vin lo kote Msye Hoareau, letan nou koz safety, i annan sa mo standar ki zis paralel avek safety. Msye Hoareau, koz en pti pe lo kote Biro Standar, food safety. Bonzour tou dimoun ki alekout. Petet nou ava regarde kisisa en standar, kisisa en food standard plito. Se en dokiman ki ladan i donn ou tou bann spesifikasyon, tou bann detay lo ki mannyer ou kapab prodwi en manze, en nenport ki kalite manze an partikilye. E alafen di zour, sa manze i pou serten standar ki ou kapab dir i safe for consumption by the public. E en standar i pou donn ou tou spesifikasyon, par egzanp, lo ki kalite engredyan ki ou pou met dan sa manze. Ki poursantaz de sa bann engredyan i pou annan, ki totaliz sa manze apre, ki bann kalite prezervatif ki ou kapab azoute dan sa manze, ki bann kalite lezot additives ki ou kapab mete dan sa manze. Ler mon dir additives, setadir bann keksoz ki ou servi letan ou pe manufacture manze. Konpran? Par egzanp, si en manze i annan bokou lagres ladan, ou bezwen azout bann keksoz parey bann antioxidant pour anpes li vin rans vitman. Sa i en additive, par egzanp. E zisteman dan sa standar, apre, i pou donn ou tou bann kalite tes ki ou bezwen fer pour fer sir ki sa manze i lo sa standar. I pou eksplik ou ki mannyer ou pou sample sa manze pour kapab teste, ki kantite ou pou pran from a lot, pour fer sir ki sa manze i comply to the standards. An gro, se sa en food standard. E letan mon pe ekout ou la, ki fer mon mazinen pour dir pa tou dimoun ki pran sa, ki konsyan, ki Msye Hoareau in dir la, ou'n koz additives, ou'n koz zengredyan, ou'n koz en ta keksoz, akoz parfwa zis dimoun i ale, i pran keksoz lo letazer, i anmenn dan lakour, pa pe ni lo la, pa ni pe get nanryen, zis i pe met dan dan kastrol, nou'n koz malnitrisyon, nou'n koz fer sir keksoz i byen kwi. E parfwa sa dimoun i fer sa, pa pe ganny letan gete, me selman zis zot pran sa lo letazer, san konsyan sa bann keksoz, the norm and standard of en keksoz ki zot aste. Wi, be manm piblik zeneralman son lekspektasyon se ki ler keksoz i ganny display normalman, i sipoze ok. I ekspekte ki bon, i ekspekte ki ok. Sa lenportans sa standar i plis pour bann manufacturers, bann producers. Setadir bann konpannyen, bann lizin ki fabrik sa prodwi. Zot ki devret plis make use of sa bann standard pour fer sir ki zot pe fer en prodwi ki lo kalite, a nivo ki devret. Tenm pour sa lannen, Food Standard Saves Life. Koz en pti pe lo sa tenm. Tenm pour sa lannen, Food Standard Saves Lives, parey Msye Hoareau fek eksplike. En standar i pou donn ou lenstriksyon, basically, ki mannyer ou sipoze pe prepar en manze. Prezan letan i dir ou Food Standard Saves Life, kestyon ki en dimoun petet pou demande, ki mannyer ou konnen pour dir ou manze i safe? How do you know? Konpran? Me en dimoun i met lasirans pour dir sa manze i safe. Se akoz nou, konman en konsomater, nou pe met konfyans avek sa bann dimoun ki pe prodwi sa manze. Ou pe met konfyans avek sa dimoun ki pe kwi sa manze pour donn ou. E ou menm, ou letan ou aste en prodwi laboutik, ou pe vin kwi li, ou pe met konfyans ki sa ki mon pe al kwi i bon. E la kot standar i vini. Nou pou war pour dir, plis ki 50 an, plis ki 100 an, i annan sa bann standar ki'n ganny fer. E nou, otomatikman, imen, nou met konfyans dan sa bann standar, ki sa bann standar i bon, i lo nivo ki nou pe ekspekte li, e la kot nou war pour dir sa tenm i pe dir ou sa lannen pour dir, ler ou annan standar vizavi avek manze, i ede pour ou sov lavi. Akoz en senp pti keksoz ki nou pa pe port latansyon lo la, lav lanmen, si en dimoun i senpleman pa lav son lanmen regilyerman letan i pe kwi manze, kwa ki kapab arive? Kantite mikrob i kapab entrodwir dan sa manze. Lav nou bann zafer ki nou'n servi, fer li prop ankor. Tousala i bann pti pti keksoz, me selman i form parti bann standar ki pli gran, wi. OK. E letan ou dir lav lanmen ki fer mon mazinen parfwa parey lakwizin, parfwa ou annan de trwa bouyon ou pe kwi, ou pa senk fwa, ou tyonbo keksoz, ou dir, pa lav senk fwa, pa lav senk fwa lanmen la, konmsi tyonbo sa, tyonbo sa, akoz tousala i menm zafer menm, i annan en sel mo la, mon pa ganny lav tousala, me parey ou dir, en senp pti keksoz, en sel pti mankman, petet, sa mankman la ki kapab fer li pas mal la. Definitivman, Carol. E i pa en keksoz ki manti, nou menm nou dan lakour kekfwa enn ler, nou pa vin konplezans, me selman i sa bann senp, senp pti keksoz ki, mon pou dir ou toulezour, nou menm nou, konman endividi, nou pe prepar nou manze dan lakour, nou pe servi bann standar, nou pe servi bann regilasyon ki'n ganny met ater. E sa i fer li enportan akoz nou slogan i dir ou pour dir tou dimoun i annan en responsabilite ler i vin avek food safety. Savedir, be it mwan en dimoun ki prodwi manze, be it mwan en dimoun ki pe kwi manze, mwan en dimoun ki pe al dan lakour pe kwi sa manze mon menm, me selman mon annan en responsabilite when it comes to food safety, mwan osi. Mon vin kot Msye Hoareau avek sa tenm. Well, pour azoute, Food Standard Save Lives, nou bezwen konpran ki dan prodiksyon manze, i annan en kantite bann risk ki arive an term bann kalite keksoz ki kapab annan dan manze. Ou annan bann risk kontaminasyon avek bann organizm, bann mikrob. Ou annan risk kontaminasyon avek bann kemikal. Ou annan risk kontaminasyon avek bann keksoz physical osi. E menm bann allergens osi tou. So, dan en standar, parey mon'n eksplike oparavan, i pou donn ou bann norm lo serten sa bann kalite risk, ki nivo ki kapab ganny tolere dan en manze. Akoz i annan serten sirkonstans, anba sitiasyon natirel, i preski enposib pour kapab elimin tou bann risk dan en manze. Mon a donn en legzanp, par egzanp, sa kontaminan ki nou apel heavy metal, ki ganny trouve dan pwason. I en keksoz ki natirel dan delo sale kot sa pwason i viv. Ou pa pou zanmen kapab tire ladan. Me selman standar i donn en serten nivo ki dir ou, dir, be ok, a sa nivo i akseptab pour imen kapab konsonm sa pwason san ki met an danze lasante. I annan serten lespes pwason petet ki i annan tro bokou sa nivo sa kalite kontaminan ladan. Pa pou kapab servi? Pa pou kapab met lo market, sirtou pour export. I pou ganny kondannen, i pou ganny rezete at the point of entry lo en lot pei enternasyonal. Konpran? E zisteman, bann kontaminan koumsa, i pa neseserman ki kapab fer ou malad deswit, me selman dousman, dousman, ou pe akimil dan ou lekor, evantyelman, i pou afekte ou lasante. gradyelman. Wi, ou annan en lot kalite gou kontaminan ki petet kan ou manz sa manze, bann keksoz parey bann mikrob danzere, parey salmonella and so on, ki deswit i kapab fer ou malad. Donn ou food poisoning, donn ou vant fer mal, vomisman, ladyare and so on. So, i depan lo ki kalite kontaminan ki ou pe koz lo la. Me selman zeneralman, ler nou dir food standard save life, nou pe fer referans avek sanmenm sa bann eleman, bann kalite kontaminan ki kapab annan dan manze, ki nou bezwen fer sir ki si nou pa kapab elimin li konpletman, me selman sa nivo ki trouve dan manze, i pa pou met lasante piblik a risk. A risk. Lo kote lasante piblik, lo zot kote, Miss Bijou, zot in gannyen kantite bann ka koumsa, oubyen i tre minim, i tre rar ki zot in gannyen? Pour nou Sesel i tre minim. Mon krwar an redevans avek sa ki Msye Hoareau pe dir, nou annan sa study ki ti pe fer dan zanfan, ki ti pe get actually nivo lead, mon krwar, mercury. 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 E nou pou vwar pour dir sa resers i pe ale pour en kantite lannen e ziska prezan, rezilta ki nou pe gannyen i tre pozitif. Me selman par kont, dan Sesel, petet i annan en kantite dimoun pou wonder, be akfer nou Sesel nou bezwen selebre World Food Safety Day? I vre ki pandan bann lannen, i annan en kantite ki'n ganny fer in terms of food safety. Nou pa war vreman bann gran, gran keksoz ki remarkab, ki nou pou war li ki in terms of food safety pou vin en issue pour Sesel. Me selman par kont, zis pour anmenn nou en pti git dan lepase, mon krwar Carol ou pou mazinen en fwa kot Independence School, kot ti annan manrmay ki ti manz en keksoz dan prodwi ki ti'n anmennen apre en bring and buy. So sa i enn bann food safety issues ki pli komen dan lespri dimoun. Me par kont, nou lo nou kote, nou annan sa nou apel li bann alert ki nou gannyen sorti aletranze, akoz parey zot kapab konstate, plis ki 90% sa ki nou konsonmen i sorti aletranze. Me par kont, nou annan bann sistenm, nou annan bann standar an plas ki dir ou kwa ki pou fer, kwa ki pa pou arive. E la kot mon krwar, petet i annan dimoun ki a mazinen, de trwa lannen pase, nou ti annan lavyann ki ti sorti Sid Afrik, ki ti'n kontaminen e ki nou ti bezwen tire lo marse. Me par kont, letan ou pe get sa, i akoz i annan bann standar ki at the end of the day, sa bann dimoun i kapab tourn kot ou pour dir ou, be mon ti vann ou sa prodwi, me par kont sa prodwi ti annan en problenm avek. Se akoz zot bann standar ki an plas, i dir zot, be mezir sa, fer isi, fer laba, e zot kapab fer li, zot kontinyen fer li, ki nou kapab asir dimoun ki menm si i kapab arive, ki annan limit ki ganny kase, me selman sa bann prodwi i kapab ganny tire lo marse e ganny detri. Vwala, en pti pe lo sa tenm li menm ki nou pe koz lo la, Food Standard Saves Life. E byensir, mon annan mon de envite ki nou zwenn mwan kot nou pe koz lo la. Mon pran en pti kot Biro Standar, letan nou dir Biro Standar, i pa zis sa kote la ki Biro Standar i fer, i annan ta keksoz ki Biro Standar i fer, me pour ede kapab kit sa standar, zisteman pour evite ki en dimoun i perdi en lavi, parey nou dir, food standard save life. Al en pti pe pli profon kot Biro Standar. Kwa ki zot fer, zot prosedir, zot daily routines? Biro Standar, premyerman, i annan sa seksyon ki apel Standard Department, kot zot louvraz se zisteman pour prodwi bann diferan standar. Pa zis pour food, me pour plizyer komodite ankor. Me zot travay an pros avek bann lezot organizasyon enternasyonal, kot zot resevwar bann standar, zot fer mannyer zot adopte li oubyen adapte li dan konteks Sesel, e zot pibliy li konman en Seychelles Standards. I annan en bon pe standar ki'n ganny pibliye deza lo kote manze, ki'n ganny pibliye par SBS. I la dan library SBS, i available to the public, dimoun i kapab aste, bann producers, bann manufacturers, zot kapab aste. Oubyen si zot anvi, zot kapab al direkteman lo website enternasyonal, anba sa organizasyon ki apel Codex Alimentarius, ki en gran organizasyon ki tou pei, preski tou pei dan lemonn i manm ladan, e ki li son louvraz prensipalman se zisteman devlop bann food standards enternasyonalman. Sa bann standard i ganny servi par preski tou pei partou dan lemonn pour kapab manufacture bann diferan kalite prodwi. SBS i travay etrwatman. Wi, i travay etrwatman ek sa, wi. E SBS i the focal point pour sa organizasyon. I apel Codex Alimentarius Commission. OK? I annan plis ki, i annan de milye, de milye standar ki Codex in ganny prodwi, Codex in prodwi. E parey mon pe eksplike, Sesel i enn bann manm Codex. E nou sivre tre pre bann aktivite ki Codex i fer, nou partisip dan bann meeting Codex anler. zisteman pour met nou azour avek tou bann standar. Wi. Apre SBS osi i annan detrwa laboratwar kot i teste bann diferan kalite prodwi manze pour bann kontaminan, bann kontaminan chemicals, bann kontaminan microbiological. E sa bann laboratwar i deservi manm piblik, oubyen i deservi bann producers an zeneral. Kot en producer, manufacturer, i lib pour li anmenn son prodwi kot SBS pour teste. Me selman i depan si SBS i annan kapasite pour teste en partikiler keksoz ki pe fer, akoz ler ou get kontaminan ki arive dan manze, i annan en gran kantite diferan kalite, e tousala i annan son tes spesifik ki ou bezwen fer, i annan bann lenstriman spesifik, i annan bann training avanse ki bann teknisyen, bann teknolozis i bezwen swivre. E esansyelman, parey mon pe eksplike, pa tou sa bann tes ki nou kapab fer isi, me bann ki nou kapab fer, nou fer. Zot kapab fer. E mon pe dir bann manufacturers i lib pour zot anmenn zot standar, zot prodwi pour teste avan met lo market. E annou reste lo kote lekipman, i annan en teks ki'n vini, mon mazinen pour kote lo biro standar, i dir bonzour, bonzour osi, i dir eski nou annan ase lekipman pour mezir ek analiz bann diferan prodwi manze pour regarde si zot konpozisyon i safe? Mon pou dir ziska prezan, non, nou napa tou lekipman ki neseser. Akoz parey mon pe eksplike, manze li menm i en prodwi biolozik ki annan bann keksoz simik osi ladan, e i annan en gran kantite, en gran kantite bann keksoz. Si ou pran zis pestisid itself, pestisid, mon pa konnen, i annan santenn de diferan kalite pestisid. Konpran? Si ou pran bann lezot kontaminan natirel ki arive dan lanvironnman, parey bann keksoz parey dioxin, bann PCBs, bann kemikal ki vreman, vreman konplike, ki i preski, i vreman, vreman difisil pour kapab build kapasite pour teste tou bann keksoz. Me selman bann keksoz i arive dan lanvironnman, i kapab arive dan food chain, dousman, dousman, ou konpran? E bann keksoz en pe pli senp, parey bann basic microbial organism, bann keksoz parey salmonella, bann lot lot and so on, sa nou kapab teste. En pti pe bann prezervatif osi, annan serten nou kapab teste. Bann kontaminan ki arive dan pwason, parey histamine, parey bann heavy metals, bann zafer koumsa, sa nou kapab teste. Me selman mon kapab dir, an gran proporsyon, petet lamazorite ziska prezan nou pa ankor kapab build kapasite pour teste. Vwala pour ou ki'n teks, Msye Hoareau in reponn ou kestyon. Miss Bijou, ti le azout lo la? Wi, mon selman zis pour azoute, zis pour klersi dout sa dimoun kekfwa i pe mazinen, be savedir nou napa okenn kapasite pour teste. SBS i annan son limit, nou annan nou Public Health Lab osi kot Minister Lasante ki annan son limit, me par kont nou pou remarke ki konmela dan Sesel nou annan bann lezot laboratwar ki pe konmans ganny entrodwir, e sa ankor i pe build kapasite Sesel as a whole. Par kont, si i annan keksoz ki nou Minister Lasante nou santi nou pa kapab teste, nou toultan lyez avek SBS, e sa i vice versa. Nou annan bann lezot laboratwar ki nou pou, dan lefitir, nou pou sey etabli lyen ki mannyer nou kapab servi zot osi pour ed nou. E par kont, nou kot Minister Lasante, si i arive ki annan kontaminasyon, i annan keksoz ki nou bezwen teste, ki nou pa kapab fer li lokalman, nou annan swa, nou annan bann, nou apel li bann laboratwar referans, ki an deor pei, kot nou kapab anvoy bann esantiyon pour ganny teste. I vre ki nou pa pou ganny sa rezilta desito parey ki nou ti pou gannyen dan nou laboratwar Sesel, me selman lamazorite letan nou kapab kont lo sa bann lezot laboratwar pour donn nou rezilta ki nou bezwen. I annan lezot alternativ. Wi, definitivman i annan lezot alternativ. Lo kote biro standar, lo kote lab, Public Health Lab, pa kapab teste, me selman i annan lezot alternativ, malgre i pou pran en pti pe plis letan ki si ti pou dan bann, dan nou teritwar Sesel, mon kapab dir. Vwala, ou kestyon in ganny byen, mon krwar in ganny byen detaye pour kestyon ki'n anvoye la. Annou koz lo bann local producers, local manufacturers. Bon, mon mazinen zot annan en bon lantant. Me how often ki zot ganny sa bon lantant, ki zot zwenn an rankont pour zot koz en pe lo sa bann keksoz? Mwan, lo mon kote, petet mon ava fer referans lo bann local manufacturers, mon ava fer referans lo kote bann prodikter pwason e bann prodwi pwason pour export. Akoz mon travay focus bokou lo la. Normalman, sa bann prodikter koumsa, zot focus, zot gear towards export, me selman en pe zot bann prodwi osi al lo local market. E zot sistenm ki nou, ki mannyer lalwa i soz, i ensiste, lalwa i egzize, se ki zot annan bann quality system zot met an plas pour fer sir ki zot regard zot prodwi depi o konmansman. Ler ou resevwar sa raw material pour al process, ou konmans monitor li la, ok? Me nou konman lotorite, nou, nou pa zis fer sa raw material antre kot sa lizin pour fabrike. Nou, nou konmans parey Madanm Bijou in refer sorti oparavan, nou konmans get sa prodwi, oubyen sa sistenm ki prodwi sa keksoz depi o konmansman, at the beginning of the food production chain. Dan nou konteks, i konmans avek lapes itself. Sa bato ki al lapes. Eski sa bato i annan bann fasilite abor pour li kapab byen prezerv sa pwason by the time ki land sa pwason on board? Eski ler sa pwason i ganny debarke lo lasose, lo landing site, tou bann prekosyon i ganny pran pour anpes li kontaminen, anpes tanperatir monte pour li kapab gate? E ler i antre dan lizin osi, nou sivre li, nou fer sir ki son stokaz, son storage facility i bon, i mentenir sa cold chain, si pou al defrost sa pwason pour li prodwi, i annan bann sistenm ankor ki bezwen fer sir ki i veye, fer sir ki tanperatir ki devret arive, i pa exceed sa tanperatir kot prodwi i gate. E tousala i ganny build dan en quality system ki nou apel sa en HACCP system. Petet Sesel, dimoun pa tro familye avek. Sa HACCP i en acronym pour Hazard Analysis and Critical Control Point. E li en sistenm ki tou sa bann lizin ki prodwi pour export i bezwen annan an plas. Zot bezwen annan dimoun ki travay dan quality control, ki mentenir sa sistenm, fer li marse. OK? E parey mon pe eksplike li, sa sistenm i asize get prodiksyon depi ler i resevwar sa raw material, i analize tou bann risk ki kapab arive avek sa prodwi pandan letan ki pe ganny process, ziska ler sa finished product i sorti. Sistenm lontan ti baz bokou lo teste finished product, ganny rezilta, si bon, si pa bon. Si pa bon, ou bezwen discard, si bon, ou release. Be ou fini fer en prodwi, ou pe discard li apre pli tar, zis mazinen kantite resours, kantite letan, kantite larzan ou'n gaspiye. Ou'n gaspiye. Be sa sistenm mon pe eksplike la, li, zisteman, in ganny devlope pour anpes sa bann gaspiyaz, anpes sa bann perdi letan, ou al teste end product, ou get prodwi depi o konmansman, ou analiz tou bann hazards ki kapab arive avek, be it physical, microbiological, chemical, e ou pran bann prekosyon, ou met bann control measures all along, ziska ler ou resevwar sa end product ki ou more or less garanti pour dir i bezwen compliant, parski ou'n sivre prodwi depi o konmansman ziska finisyon. Sa nou egzize, dan nou lalwa i annan, e nou fer sir ki tou bann lizin ki fer manufacture pour export, i met sa an plas, i annan sa sistenm an plas. E nou, nou louvraz se pase, fer bann enspeksyon, fer bann odit. Mon ti pe al dir, savedir zot lo teren, zot osi, zot fer vizit. Nou fer kantite vizit, kantite vizit, egzakteman parey konman nou lalwa i dir. E nou anmas kantite esantiyon pour teste, at the end of the day, pour regarde si bann lizin pe comply avek zot bann standard. E finalman, nou take them to task si nou war pour dir keksoz pa pe meet the standard, mannyer i devret, wi. Nou fer kantite rapor, nou issue, nou sivre, nou follow up toultan. E nou annan sa bann option pour nou take those operators to task si zot pa fer li, ou konpran? Akoz zot pe export. At the end of the day, nou lotorite, nou ki donn sertifika pour export. Si ou pa pe comply, nou pa pe donn sertifika pour export. Pour ou kapab export. Wi. Kantite difikilte zot gannyen letan zot pe fer sa bann vizit? Well, zeneralman, difikilte ki ou gannyen se, ou konnen nou lendistri lapes an zeneral, oubyen nou lendistri fabrikasyon bann prodwi lapes, i en landrwa ki konmans en pe vye. Ou annan lizin ki sote 25 an pour al lo 30 an. E ou kapab mazinen bann landrwa koumsa, ki sitye dan en landrwa kot kondisyon klimatik i en pe hostile, lo bout lasose, kot i annan bokou salen, bokou, ou pe deal avek pwason ki resevwar, ki annan kantite disel avek toultan. Ou kapab mazinen kantite lefe wear and tear i annan lo lizin, lo landrwa fabrikasyon. So maintenance i enn bann pli gro issues ki nou gannyen avek tou bann landrwa kot i fouye. E maintenance i kout bokou larzan. E pa pti git larzan, pa pti git larzan, wi, e mazorite keksoz, oubyen preski tou keksoz ou bezwen enporte. Parler letan ou bezwen esper zot kapab enporte, zot kapab met an plas. I pa pran en zour pour ariv Sesel, i kout en kantite larzan, ou pe koz tou bann lekipman stainless steel, ou pe koz bann keksoz, ou konnen. E sa i bann pli gro difikilte ki nou gannyen. E lo kote public health, Msye Hoareau in dir zot swiv, ou nonm depi farm to the plate, mon mazinen zot osi zot fer bon pe vizit. Lo kote public health, koz en pti pe lo zot kote. Nou lo kote public health, nou kapab dir, we go from farm to plate as well. Savedir depi from depi ler ou pe konmans prodwi, ou pe konmans sonny zannimo, ou pe konmans plante, ou pe manufacture, ou pe process, tousala nou, lo kote public health nou kouver. E menm sa ki SBS i kouver, nou osi to some extent nou fer nou bann routine dan sa bann fasilite. Me selman nou konnen pour dir SBS pe fer en bon travay lo sa kote. Nou pa toultan pe stress akoz nou konnen pour dir zot annan en swivi. Msye Hoareau in koz lo HACCP, kot anba HACCP nou pou war pour dir nou bann prodwi lokal sirtou, nou pa pou egzize ki zot al dan sa HACCP akoz li i en gran sistenm lo li menm, i en gro sistenm ki ou bezwen enplimante. Me par kont, i annan bann lezot lareg ki vin avek, ki ankadre bann keksoz ki zot kapab servi. Sa i enkli bann GMP ki nou apel li Good Manufacturing Practices, GHP ki Good Hygienic Practices, e sa i bann keksoz ki nou donn sirtou bann pti prodikter lokal ki zot kapab servi. Petet i annan a dir be sa saniter ki pe koze zanmen nou'n tann sa bann pti keksoz. Me dan sa bann pratik ki enkli, i enkli lav ou lanmen souvan, fer sir ou landrwa i reste prop, netway ou bann sirfas, si ou bezwen servi chopping board, servi ou bann diferan chopping board. Bann basic, basic ki en dimoun lo en nivo, ou pe fer ou biznes lo en pti scale, ou kapab servi pour enplimante. Me par kont, wi, i reste la anler, i bann basic, i bann routine, i pa keksoz ki ekstrateres, ki en dimoun i pou dir i pa ganny konpran. Me par kont, non, nou bann lotel ki en pti pe pli gran, nou bann five star, nou bann three stars, zot, of course, zot enplimant zot HACCP, akoz at the end of the day, sa kliyan pe pey en larzan, i pe ekspekte ki sa ki pe gannyen, i a pe ganny monitored definitivman from farm to plate. Ok? E GHP, GMP, i kapab ganny aplike a tou moman. Lo laferm, dan ou lakwizin, everywhere you are, it can be implied. Ou kapab servi li. Yes. It should be. Yes. I en keksoz ki zenerik, ki an gro letan ou pou gete, tou sa bann landrwa i kapab servi. E nou parey dimoun i konnen lo kote public health, nou fer nou bann vizit routinman, sirtou dan bann landrwa manze, nou fer sir ki zot bezwen ganny kouver, at least pandan en lannen trwa fwa, fodre ou pe kouver sa bann landrwa kot i fer manze. E si nou war pour dir en landrwa i annan plis problenm, kot nou bezwen travay ek zot en pti pe plis, then vizit i pou vin pli routin. E ler dimoun i dir ou pe harass zot, ou pe pin lo zot, but i pa sa. Okontrer, wi, ou pe ganny targete. Nou anvi ed ou pour ariv lo en standar ki at the end of the day, nou benefisye public health ki dimoun pa pe malad, me selman ou, as en dimoun ki pe fer sa prodwi, ou osi ou benefisye akoz ou kliyan i kontinyen vin kot ou. Vin kot ou, egzakteman. Eski i annan de moman ki zot team up pour al fer bann vizit, oubyen sakenn i al pour li? Well, zeneralman, nou laliny travay i kler, i ganny demarke byen kler. Public Health i konnen pour dir Fish Inspection and Quality Control Unit i regard tou bann keksoz ki annan pour fer avek eksportasyon pwason. E nou, nou konnen klerman ki Public Health i regard manze an zeneral dan pei, apart from fish for export. So, in a very, very clear line of demarcation between the responsibility of Public Health avek nou. Me selman par kont, annan de ler nou do fer bann pti keksoz ansanm. Par egzanp, si en aplikan i vin avek en proposal pour li met debout en lizin pour li fer prodwi pwason. E la nou ganny Public Health ansanm avek nou, nou ganny SFA osi, nou annan en pti team kot nou fer, nou asize nou gete, nou evalye plan sa dimoun, nou get tou sa bann detay and so on. E nou tou nou diskit ansanm e nou agree lo ki fason sa keksoz i devret ete, fer sir ki comply avek lalwa, kote kot zot, kote kot nou osi tou. Lo sa pwen koumsa, i mars tre byen e nou annan en tre, tre bon lantant. Me selman bann vizit routin, sakenn i fer pour li, akoz nou laliny demarkasyon i tre, tre kler lo la. Mon annan en text ki'n tonbe, i dir hi, hi osi. I dir lekel ki regard bann zengredyen dan bann prodwi enporte avan zot ganny drwa antre dan pei, parey, donn detrwa legzanp, en, parey biskwi, seryal, bwat bef, etsetera. Eski zot satisfe avek sa bann zengredyen? Eski i safe? En pti pe kestyon deryer sa text. Lekel ki pou reponn? OK. Eski sa bann zengredyen i safe, en? Nou tourn ankor lo sa zafer standar, en? Nou en pti, parey taler nou'n koz lo Codex. Codex i en lorganizasyon ki li i fer standar, i fer standar pour lemonn. Setadir, en dimoun, si ou pe fer en prodwi pour enporte, pour anvoy dan nenport ki pei, ou bezwen fer sir ki ou meet bann kriter parey Codex i donnen. E nou Sesel, vi ki nou pa vreman, SBS i fer standar, me selman i annan standar ki nou napa nou pa fer lokalman, nou swiv sa ki pour Codex. E parey ki sa bann pei i pe swiv sa bann standar, nou osi nou swiv parey. Sa ve dir si ou war en prodwi i pe vin lo marse, mon pa pe dir tou. I annan issues, parey nou'n nonmen taler, 90% nou prodwi ki nou manze Sesel i ganny enporte. I annan keksoz ki pou pase, i annan keksoz ki pou sape, e sa nou apel li bann substandard goods. Me par kont, parey cereals, sa bann prodwi parey ki sa kliyan pe nonmen, biskwi, sereal, laplipar ditan i ganny konsidere konman bann low risk food, e zot, nou konsider ki zot risk pour kontamin en dimoun i en pti pe pli ba. I pli ba. Kot zengredyen i pou vin en problenm pour en dimoun, se si sa dimoun li i annan serten alerzi avek serten sa bann zengredyen ki ganny mete dan sa bann sereal. Se pour sa konmela ki ou pou vwar lo en prodwi, si an ka sa lizin i manufacture okenn prodwi ki annan pour fer avek pistas, dizef, dile, i pou mete lo son container konmkwa sa lizin i osi fer sa, just beware si en dimoun i alerzik avek sa prodwi. Mon pa konnen si nou'n reponn en pe kestyon sa dimoun. Mon mazinen i annan en pe kestyon, Msye Raoul azout lo la? Wi, zis pour emphasize sa ki Madanm Bijou in dir. Normalman, en exporter dan en lot pei, i osi annan bann lalwa se li laba kot i bezwen swiv. So bann prodwi sipoze ganny monitor dan son pei laba, i annan lotorite konpetan laba ki fer sir ki get so bann keksoz, sirtou ler pour export. E i osi sipoze pe sivre sa bann standar enternasyonal ki Codex in fer sorti. Me sa pa vedir ki tou sa ki anvoy se ou i pou bon. I pou bon. Ou at the point of entry, ou bezwen annan serten nivo kontrol osi ou kapab fer pour addition avek sa ki li in fer se li avan keksoz ganny eksporte se ou. Par egzanp, ler mon get eksportasyon pwason, i annan tou bann kontrol ki nou fer isi. Me ler sa bann pwason i antre dan bann lezot pei, kot i pe ale partou, Lerop and so on, at the point of entry, i annan serten kontrol ankor kot bann inspectors i fer laba, pour fer sir ki everything is up to standard, konpran? Be nou isi, parey i fer sorti, nou pe enport apepre 90% manze ki nou pe konsonmen isi. Petet i en very, very big challenge for the authority pour kapab fer sir ki tou sa bann pti keksoz ki antre, i al get tou sa pti engredyan ladan. Me selman, an gro, mon konnen Public Health i fer en kantite sirveyans lo market. Petet i mank en pti pe sirveyans, en pti pe kontrol at the point of entry itself. Me selman ler lo market, zot fer en kantite check partou kote, check expiry, check lot, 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 and so on. Petet sa en area kot Public Health i kapab strengthen. E mon konnen pour dir at this point in time, i annan en lalwa ki pou sorti byento, lo kote import and export, ki Public Health pe travay lo la, in preski fini, ki zisteman pou donn zot sa kapasite pour kapab annan en proper control at the point of entry. OK, zot ava annan en proper sort of infrastructure kot, ek son lalwa, son zafer, son dimoun ki pou la, kot zot kapab vreman met zot lanmen lo bann prodwi ki pe antre dan pei avan ki ganny release pour al lo market. Sa vedir pou annan plis pouvwar. Wi. Pou annan plis pouvwar, sa vedir pou annan pouvwar, i annan li, me selman parey la, an se moman, pouvwar pour dir, nou napa en public health officer lo, nou annan, me selman son louvraz i plito pour li clear bato, fer sir pour dir sa ki pe antre pa pe antre okenn maladi, okenn zensek, okenn pes. Nou anvi al en pti pe pli lwen, akoz nou realize pour dir, parey nou pe dir 90% prodwi manze i ganny enporte. Nou anvi vreman annan kontrol lo, konnen lekel enportater, konnen kwa ki ou pe anmennen. Eski sa bann prodwi, nou pe ganny kantite problenm avek bann prodwi ki zot label napa en langaz Seselwa i kapab lir lo la. E sa nou pa oule ki sa bann keksoz i kontinyelman repet son lekor. So sanmenm sa ki ou bezwen annan ou import and export regulation, kot i fasilit pour ou anmas enportater, kalite prodwi ki pe fer vini, ki bann prodwi high risk, kwa ki low risk ki sa bann dimoun i fer vini, i fasilit nou louvraz osi. Nou pe swete ki dan lefitir nou ava kapab enplimant sa, e sa i pou ed nou pour vreman annan en pli bon lizye lo kwa ki pe antre e kwa ki pe sorti dan pei. Ti annan en text byen boner ti'n tonbe regarding sa. Mon konnen dan lepase in annan, mon pa konnen how la ki mannyer keksoz i ete, Miss Bijou, lo serten latizann ki ganny aste lo bann counter, parfwa napa ni en langaz, dan nou trwa langaz nasyonal napa, i annan ki zis bann langaz swa Alman, swa dan langaz Larisi ki ou pa kapab lir, me selman si ou ganny en latou, oubyen si ou ganny keksoz, ou pe al over the counter, ou demande sa pharmacist, zis i donn ou sa, i dir ou servi sa, me selman, annefe, letan ou pe get lo sa container, i napa okenn langaz ki ou kapab lir, ou menm ki ou kapab konpran, me selman ou bezwen take the word of the pharmacist, how to take it. Anyway, nou pa tro deal avek latizann per se, me selman sa ki mwan mon konnen, Minister Lasante i fer en louvraz formidab kot i konsern lenportasyon latizann sirtou, en. Konpare avek manze ki nou donn sa enportater en opsyon pour li sanz son label, at least en fwa, e met li lo marse, latizann i pa mars koumsa. Setadir ki si en dimoun ou pe aste en latizann ki napa okenn langaz ki ou konpran lo la, ou kapab anmenn sa kot Minister Lasante e zot annan zot lalwa ki ganny kouver pour zot deal avek sa sitiasyon. Akoz i pa sipoze lo marse ditou. Otherwise, zis ou refer li avek the counter, senpleman ou dir, be gete, mon pa konpran ki ou pe, malgre si li persiste avek verbalman, i pe dir ou koumsa, ou pran take two times daily or three times daily, me selman lo la, menm lo son pti manual andan, pa pe dir mwan ditou ki mon pa pe ganny konpran, akoz mon ki pe konsonm sa latizann. Apre, i annan en lot text ki'n dir, bonzour Carole ek ou de envite, bonzour osi. I dir, mon kestyon i pour Myra, spesifikman, i dir, eski sa bann dimoun ki kwi manze kot zot, e apre al vann sa bann manze san en license la, eski zot panse pour al gete kote ki sa manze pe ganny kwi? Enn, dan en sel text sa, en. E eski zot demann sa bann dimoun si zot annan zot license pour display, dezyenm, trwazyenm, i dir, akoz i annan lakwizin ki ou pa kapab ni antre ladan. OK. Petet mon al dan prosedir pour en dimoun ganny en license pour kwi son manze kot li. Ler i konsern kwi manze, si nou pe donn en dimoun pour kwi manze kot li, sa dimoun i otomatikman pou ganny en license pour en catering, nou apel li, en. E catering i pa ganny fer dan ou lakwizin domestik kot ou servi toulezour. Ou bezwen annan ou en lakwizin separe, apar, pour ou kapab fer ou biznes ladan, OK? E sa i licensable. An priori, tou dimoun ki fer sa bann biznes, zot sipoze annan en license. Akoz atraver letan ou ganny en license, ki nou konman public health officer, nou okouran kote ou ete, ki bor ou sitiye, akoz otomatikman nou bezwen vini pour ou ganny ou license, e la kot monitoring i kontinyelman ganny fer, kot ou lakour, kot ou pe fer sa biznes lo la. E kote ou bann pwen tou ki ou pou al vann sa manze, nou usually bezwen okouran, me par kont, nou osi demann, par egzanp, lekol. En dimoun i pe vin ofer ou sa servis, ou annan tou drwa pour ou demann li, avan ki mon allow ou pour vin fer sa servis lo mon premise, anmenn ou license. OK? Akoz en license, i en keksoz ki konkret, ki dir pour dir vre, ou annan permisyon pour fer sa biznes. Me par kont, si i annan ki nou konnen pour dir, be, ou pa sipoze fer sa biznes, nou pou dir ou e nou pou fer sir ki ou ganny swa en prohibition notice, nou apel li, e nou pou vwar ki konmela sirtou ek biznes manze, nou ganny en kantite issue. E nou la ni la kote nou pe ale, mon dir ou en fwa, ou pa sipoze ou pe kontinyen. Mon pou donn ou prohibition notice, mon pou dir ou aret fer li. E si ou pa arete, nou pou met case ankour. Akoz nou pou war pour dir, konmela i annan dimoun ki konplezan, zot pou dir ou, a, sa i mon lavi toulezour, i mon biznes, mon ganny mon larzan, wi, ou anvi fer sa biznes, me i annan en fason fer. OK? Si ou swiv norm ki mon donn ou, ki mon dir ou sipoze fer, mon pou napa problenm avek ou. Me si ou pe fer li ilegalman, nou apel li, then nou pou bezwen take you to task. Me par kont, sa dimoun, si i konn okenn landrwa kot i santi pour dir, be, sa landrwa i pa alaoter, i pa pe meet kriter, zofisye, tou distrik i annan zofisye saniter ki kapab aprose, e public health, mannyer nou marse, le moman ki en dimoun i met en konplent, otomatikman, nou pou bezwen al gete. Kanmenm i pou annan senk dimoun ki pou met en konplent kot Carole, i kapab tou le semenn mon ganny enn, mon pou bezwen al kot Carole. Tou le senk fwa. Tou le senk fwa. Mon pou bezwen dir Carole, eskize, me selman konplent pe kontinyelman vini. Kan mon pou bezwen donn en pti call, ouswa fer en pti vizit, kontinyen vin kot ou pour mon gete egzakteman ki problenm, mon pou bezwen vini. E sa i fason. Vedir ki ou pa'n amelyore. Ou pe tourn kot mwan, ou pe ale vini, sa vedir ki mon pa'n amelyore. Sa i en fason pour nou asire ki ler en dimoun i pe lodge son konplent, son konplent pe ganny gete. Vwala pour ou ki'n text, ou'n demann de trwa kestyon, mon mazinen Miss Bijou in reponn tou ou kestyon. Si i pa kler, zis redir nou, ou annan keksoz pour azoute lo la, Msye Hoareau? En pti pe, wi, si ou get Sesel ozordi zour, sa zafer catering, sa zafer street foods and so on, i konmans vin en pe pli, i annan bokou la, i annan en pti logmantasyon la, en. Wi, i annan en logmantasyon partou kote, dan tou pti aktivite partou, dimoun pe servi pour vann manze. E parey Miss Bijou in dir, lotorite pou bezwen met son lipye ater e esey kontrole, parski otherwise i pou al out of control, kot evantyelman apre pli tar ou kapab ganny bann problenm serye. Catering dan Sesel an zeneral, mon krwar, si ou le, i pli gro aktivite manze. Akoz ou annan tou sa lotel, tou sa restoran, tou sa takeaways. I annan ki license, i annan ki, parey i pe eksplike, bann ki illegal, ki without license. I konmans fer bann zafer, i ale al vann partou kote. Me mon krwar the way out of it se pour strengthen en pe sa kote issuance of license. Fer sir zot kontrol bann dimoun e fer sir ki bann dimoun i ganny aprouve avan zot kapab konmans operate. Eski i danzere pour les en dimoun konmans operate without proper control, without license? Akoz ler dimoun osi i get li, apre i sivre parey osi, apre eventually ler ou gete everybody is doing it, you lose control of everything. Egzakteman. Ou pa konnen ki bor ou pou met lanmen lo la, ou perdi kontrol, wi. Eski la sa pwen la ou pou dir it's under control, oubyen it's konmans getting out of hand? Mon pa pou dir i 100% anba kontrol, akoz nou war pour dir i annan dimoun ki zour ou dir li, be ou lo tel landrwa la, ou pa sipoze pe vann manze. Zot al rod bann landrwa kot en pti pe pli izole, kot dapre ou, zot sorti lo en side, zot al lo en lot side. E la kot nou problenm i kontinyen vini, kot ou war ki ozordi i annan enn pe fer, ki si nou, as public health, nou pa tackle sa dimoun there and there, ou pa kit li en kantite letan drag, kot apre sa dimoun i pou'n fini pran labitid, i'n fini abitye ek sa kalite lifestyle, i'n fini abitye ganny son pti ero, son pti dolar, kliyan toulezour, kot pour li i'n fini vin fasilman. E ler ou pou pran letan pour tackle li, la kot nou problenm i vini. So nou lentansyon se, once ki nou war en dimoun i pe konmans invest, i pe konmans met son latab obor lanmer, desito nou merit kapab dir li non. I pa normal, i pa dan norm pour ou al lo lans pour kwi en pti barbecue pour fanmir, sa i oke, me selman le moman ki ou pe konmans antre avek lesanz larzan, then sa i pa sipoze ganny fer dan sa fason. I pran zot en pe letan, once ki zot in ganny en notification kot en dimoun pe fer sa. Ozordi nou ale, i met son latant, son pti parasol, demen i vini, apre demen i vini. Zot ganny notifikasyon, i pran zot bokou letan pour apros sa dimoun, what do you do? Ki Non, non, i pa sipoze pran en kantite letan. Parey mon dir ou, dan tou distrik i annan public health officers, e otomatikman si ou ganny sa notifikasyon, unless ou dir sa dimoun i vin dan Dimans apremidi, la ou bezwen al fer ou resers, lekel sa dimoun, kote sa dimoun i reste, illegal, wi, akoz en dimoun i ganny drwa sorti Beau Vallon, mind you, mont Anse Royale. Kot la petet i fer ou louvraz en pti pe pli difisil. Me selman, par kont, apard sa, i pa sipoze pran en kantite letan. Within one week, ou sipoze kapab ale dir sa dimoun, ou pe fer sa biznes ilegalman, e ou pa sipoze fer li pour arete. Me selman, Carol, parey mon pe dir ou, dimoun in ganny en kalite mindset, kan menm mon pou vini, mon pou dir ou, mon pou donn ou, olye mon pou dir ou arete, mon bezwen al rod gard, al rod en kantite larzan pour vin avek, pour mon tir ou. E la kot nou war ki sa prosedir i pran en pe letan. E once ki mon'n donn ou en notis, mon'n dir ou pour dir mon pe proceed ek court case, mon pa pou kontinyen toulezour pour mon vin kot ou. La mon pou esper lakour deal ek ou, e ou ava gete si either ou pou ganny en fine or either it's imprisonment. Ok? E mon konnen, ou'n koz mindset, eski nou pou dir en manni oubyen zis adyese koumsa menm, parey nou dir konmsi? Nou pa konnen si i adyese, dimoun i touzour pe leve debrouye, e nou'n war ki ek letan COVID in vini, kot ti annan en kantite redundancy ki ti arive, kot la ou'n war pour dir tou dimoun in mazinen pour dir be tou dimoun i bezwen still manze, kantmenm COVID, so mon lans en biznes manze. I annan ki pa neseserman fer li parey ki norm i demande. Mon pou termin avek en kestyon ki mon ti note pour la, mon pa konnen si in ariv lo ou latab, si in ariv kot Biro Standar, i annan en logmantasyon lo serten, pa sa ki nou dir samousa, gato piman, lo serten nasyonalite, pa Seselwa, ki pe fer kanmela, zot ki pe regarde si, mon pa konnen si i legal, si pa legal, me selman i met, finalman i ariv dan laboutik. Si zot arive pour vwar ki mannyer i ganny fer, kote i pe ganny fer, how they do, konmsi ki mannyer i pe ganny fer, how do they do it, what time, ki zot pe mete ladan, lizyenn, Seselwa i konsernen bokou avek lizyenn. Mon pa konnen si in ariv lo ou latab sa, en? I annan logmantasyon. In arive, wi, in arive a nou latansyon lo kote public health e nou asir piblik ki nou pe fer travay. Eskize, nou pe fer en travay lo sa nivo pour nou fer sir, akoz sa bann dimoun zot konnen pour dir zot pa sipoze pe angaz dan sa aktivite, e i annan travay ki'n fini konmans ganny fer lo sa nivo pour tackle sa sitiasyon parey ou pe dir. Pa sot en pti gin, in fini ariv kot, in fini ariv lo latab kot Miss Bijou i ete, diskisyon, bann nan tal kat ater, pe deal avek, e byento zot ava ganny rezilta, akoz mon osi ler mon desann dan 4 er bomaten, ou santi zis sa bann loder samousa, sa bann loder gato piman pe fri, ou fini konnen pour dir pa nou Seselwa ki pe fer, me selman mon ti pe mazinen, mon dir vi ki ou pou la, vwala, i pe ganny deal avek, e pli tar, Public Health, i ava donn rezilta ki zot pe pran aksyon avek sa bann serten group dimoun. Vwala, nou'n koz en pe letan, depi en pe letan nou pe koze, me selman mon kontan nou'n kapab tir serten laliny lo standar, kot biro standar ki'n zwenn nou anmenmtan, e osi safety lo manze, kwa ki nou pe konsonmen osi, e kwa ki pe antre dan nou pei. Bann la ki pli serye la, zot pou ganny byento plis pouvwar dan zot lanmen, zot pou annan plis ledan pou morde, alor sa nou pran nou responsabilite, sirtou bann local producers, local manufacturers, bann la i la, biro standar in koze, Public Health in koze, zot konnen ki bann routin toulezour, alor just be very, very, very careful e pran zot responsabilite en pti gin, akoz nou depan lo zot, nou bann dimoun normal, nou depan lo zot en kantite. Msye Hoareau, mersi bokou. Mersi, Carole. Pour fer letan pour vini. Mon espere nou zwenn nou ankor. Yeah, mon pa mind vini ankor si neseser. Sa ki mon kontan, pour premye fwa vin ankor. Mersi bokou e pas en bonn zournen. Mon konnen ou pe travay lo zot, me pas en bonn zournen ozordi. Osi parey, yeah. Madanm Bijoux, nou pou zwenn, mon konnen, me selman parey nou pe dir travay la, nou ganny de trwa teks, mon mazinen bann dimoun pou vin anmenn konplent kot ou direkteman, me selman sa ki Madanm Bijoux i dir, annan en enspekter dan sak distrik, ou kapab ganny kontak avek zot o pli vit posib, sinon ou kapab call bann la direkteman anba e bann la i a vin tcheke, sirtou si ou annan ou konplent. Pas en bonn zournen ozordi. Mersi. E byensir, mon remersye zot en kantite e Sesel. Sa ti nou topik konversasyon pour la bomaten.